Слава Исусу Христу! Ище, они свинти за Перкуниш. А на вишку, так. Заставте и потом. Пришли зме до тебе, Никифоре Епифане, поклонити ся, бо памятаме, же сь пришол ту на Лемковину не раз, не два, а три раз. Гоч тя выганяли, все є зле. Зато приходиме до тебе при каждым єднале и хцеме памятати, жебы тото твоя Лемковина была тиж в нашых серцях. Пришли зме ту з членами Світовой рады Русинів. Вічная память, вічная память, вічная память. Він, а мешкав там в селі, в Клинчицях. І він штоденні ішов там дептак, там сидів, там збирав такі гроші, продавав свої образкы. І так было до 47-го року. В 47-м році быв выселеный примусово як в рамах активістів. І тут же Андрій спомнув, же він быв выселеный аж під Щецин, то єст праві над мором. Над мором. Над мором. І він одтамаль ішов пішо до Криниці. Три разы, три разы приходив і три разы го завертали і одвозили, а він сам три разы вертав. Окей. Я бы хотів, лем така єдна мала думка, бо Андрій ту, як мав свой преяв, та говорив, же і мы ту стоїме, Світова рада. А мене так напало, же чом стоїть Світова рада, бо і його діло, і його тота творчість была світова і є світова. Так, тілько єм хотів я. Дякую вам. Но, а тепер Так єст намалював світ, якого світ не знав. І познав тя світ, хоц не хтів знати. За вшыткі твої дни зогнили на земли, до свята взяли твої ангелы. І тогды Запасу тямати, жебы ся світ малюваный у бронзі з велькым рідным словом на криницькым мурку будеш апостолом. На вшыткы дни зогнены, на зимы і літа, світу єдному і другому до кінця. Epifania. Powiedziałeś światu, co chciałeś, chociaż świat powiadał, że robić nie umiesz. Takim namalowałeś świat, jakiego świat nie znał. I poznał świat.